my people oh, Judy Austin no go comot for this one free oh. This one now, Judy Austin no go comot for am oh. Yul Edochie don send a search and arrest warrant for Judy Austin matter. According to wetin don dey come for our side, Mr. Obasi don come outside talk viral audio wey I go let una make una hear, but the thing wey Yul Edochie don do, na im don shock everywhere o. Dem say Enugu, the side wey Judy Austin dey base, dem don go there go find Judy Austin as im landlord don pursue am out from the side wey she dey sit down, because according to wetin dem talk say the neighbors dem team out say person like Judy Austin, dem no want am at all. Ever since 2 weeks wey Judy Austin pack out, because wey we all know say that place wey she dey live before come burn, so she come pack out go stay for another place. My people, just 2 weeks o, only 2 weeks, dem don pursue am again. Dem say Yul Edochie don vex, the whole Edochie dem don team up. No escape route for Judy Austin this time, as the Edochies dem don mad due to the fact say Mr. Obasi don come outside talk say im dey nyash Judy Austin the same time wey Yul Edochie dey shuku shuku am o. Una go hear everything. For some of una wey maybe by now una go don listen to the viral audio of Mr. Obasi himself dey talk, dey explain everything how e be, the level of im annoyance wey Judy Austin dey as im wan recognize im pikin and more. Na like that Yul Edochie don send police for where Judy Austin dey stay just 2 weeks o, my people. Dem don pursue Judy Austin from her new apartment wey she just rent o. The neighbors dem team up say dem no wan see am with eye, especially after wey Kambi kpai Judy Austin. Her face is notorious all over Enugu. Na so Yul Edochie don make up im mind say e no go rest until when e see Judy Austin behind bars. Say there is no name wey go call the atrocity wey Judy Austin commit, the side wey im dey. How on earth im go dey spend on woman wey at the same time im dey cheat on her with im husband? Make una no forget say Yul Edochie and Judy Austin their affair bin dey even when Yul Edochie know say Mr. Obasi na the legal husband. So Judy Austin no leave this man completely. Mr. Obasi was still with Judy Austin when Judy Austin come tell Yul Edochie say na him be the only man wey im get now, due to the fact say she no want Mr. Obasi again. Say Mr. Obasi na one bored man. She is always bored when dey with Judy Austin. So im want somebody like Yul Edochie wey dey lively and wey know so many things in life. My people, today we don hear say Mr. Obasi don come outside talk say if true true say that pikin na im own, im wan make DNA test, because im dey very much sure e fit even bring more evidence outside say the time wey Yul Edochie don carry Judy Austin go Enugu, come furnish house for am, do everything, im still dey nyash am o, because im dey wire Judy Austin money that time. Say Judy Austin go tell am say e need money for upkeep for im other pikin dem wey im get with am. Na so the man go tell am say make im come down Onitsha, come collect the money. One thing or the other, dem go end up for bed. My people, when dem talk say Yul Edochie go carry olosho double decker, no be lie o. How on earth man go furnish house for you? You go talk say you wan dey with the man, but your mind still dey for your former husband. Na wow. Now, na im the Edochie dem don team up say this one no go laugh at them o. Kambi own don dey open their eye. Dem say Judy Austin now na warrant wey she get o, search and arrest one. My people, wetin wey dey inside now, e dey very heavy. Judy Austin, dem enter her place, they could not find her. Dem say according to wetin wey one neighbor come talk say Judy Austin, dem don hear from her mouth say na Onitsha wey she wan go. Dem no know if she wan go stay with her sister Augusta, wey dem say she dey live for Onitsha. She get her shop there for Onitsha, for main market Onitsha, wey dem say na there she get her shop, her skincare products and much more. Or na say she ma wan go look for another house, because for Enugu, everybody don dey point fingers at her, especially when Kambi own happen. Na im people come finally confirm say this woman, her hand, her mind, her heart no pure at all. Coupled with the fact now say Mr. Obasi, don come outside with leak audio wey we don hear everything. According to wetin dem bring us, tell us say people come dey ask Mr. Obasi say why now na him dey come outside dey talk say he wan do DNA test and much more. Why he never do am before? He say no be today o. Say time without number, he don dey ask Judy Austin, even when Judy Austin was 8 months to go to born this boy wey dem call DK. He call am private private say, if you know say that pikin na my own, no be anything, just give me the pikin. Tell Yul Edochie anything, he will understand. If he love you, he go understand. Judy Austin show now warn am say make he no ever for one day try him number again. As a matter of fact, Mr. Obasi don come outside talk say because of that, Judy Austin change number three times. Say he had to pay and bribe some of Judy Austin their family, make dem give am Judy Austin number. My people, wahala wey dey inside dey strong because Mr. Obasi don come outside now so say he wan do him own DNA test. Make una see, if a man come outside say he wan do him own DNA test, that means he is 100% sure say he dey nyash nyash Judy Austin. Even when Judy Austin dey brag say she be Nwunye Odogwu, she be Her Excellency, still at that, Mr. Obasi still dey eat from that same pot. This one no be the shame of the shameless? Na why Judy Austin now so no dey again. People no know where she dey. They don go find am for her village. And now Yul Edochie don come outside o. Some of you brother don tell am say if you no take action for this one, count ourselves, our support, everything out of it. Say there is no way Mr. Obasi go come outside talk am openly, and you ma go still dey talk say this, that. As we don know say DK no be Yul Edochie pikin, but Yul Edochie was calm. But according to wetin wey dey come our side, the information wey dey come our side na say Yul Edochie brothers don tell am say you suppose to take action due to the fact say this woman here wey you bring for our house, she dey cheat on you. Even when you know say you carry am come for our side, talk say na your wife, na woman wey you wan do your second wife, she still been dey cheat on you, on im former husband. Na the thing wey dey pain the Edochies dem pass. That is why they don summon Judy Austin. Dem find am for her compound, dem no see am. Dem go village, dem no see am. Dem say people don dey talk say Judy Austin don waka o. Hey, hey, as Yul Edochie don serve am say search and arrest any checking point wey dem see Judy Austin, my people, we go come here, come show una live and direct. Make una just wait. Any checking point, Yul Edochie don mean am this one. Any place wey dem just see Judy Austin, na just to dey carry am straight. Make she go answer all the questions and more. My people, Judy Austin no go skip this one o. This one no be say dem say, dem say. Anyway, I go drop the audio. Make una listen. For those of una wey no go don, maybe una never listen to Mr. Obasi, make una listen to am. Thank you so much, my people. I appreciate all of una. Make una like, make una share, and make una subscribe. Bye. My brother, forget that thing. Forget that thing. The time wey I marry Judy, the time wey I marry her, I was taking care of her to the extent I never cheated on Judy for one day. I never cheated with any other woman. The time wey me and her dey marry, forget that thing wey you dey tell me, make I calm down. For wey the only thing wey go stop this matter for my head as e be me like this, I dey vex. Make una beg her, anyhow wey una go take see her, beg her. Make e carry that son, that star, carry am come meet me, make I go do my own DNA test. Ana m ajụkwa nwa na nwa bụ nwa ọra, but ana ajụrọ nwa na be nna m. Make e carry the pikin come meet me. Make me too go do my own test. If the result come out say the baby na me get am, I go carry my baby with full heart of joy. Emeka, no dey tell me that thing. No dey tell me that thing at all. I was supporting Judy career. I was supporting her career. I was supporting, this thing dey vex me, this thing wey you dey tell me. I was supporting her, not knowing what she was busy doing behind me. Check it now, if you be me, wetin you go do? Check it. Emeka, put me for your shoe. If you be me, wetin you go do? Make una no dey tell me make I calm down, calm down. That thing dey vex me. I no like that calming down wey una dey calm me, calm me. Una know wetin I don see for this woman hand. Una know wetin, even the time wey we born our first baby, una know wetin. Ah, abeg, abeg, abeg. Hey my people, una don hear am. Yul Edochie, the man just feel betrayed by Judy Austin. This woman no get conscience o. Chai! Make una like, subscribe, and above all, make una drop una comments. Chai!